kiccú nái. Ekkán citizen táito, hínor foti citizene mani ki decór táka zodi honó decór faitam, yíane añáre e decót mazé tákiyóre fatol fatol ham gorá faito de, ziín Urup Amerika ola goré. Añáttu tóu kiccú nái, añí tóu gulami kard ekkán loi soli, zetót ze mone hoó añáre gorí fare ze honó kiyé, hétolla añáttu decólla fet furer. Añár dóil zedún asé beggúnottú. No? Añár dóil zedún asé beggúnottú decólla fet furer. Fet furer de héçe tura guri iman ó miyai. Kende? Fet furanir foti tura guri imandari ó, iman ó miyai zettót mazé arekka tez guri uiththé, hétolla añí tuáñralla matidde no, añálla añí matidde, tuáñra tó ar odde ki, ibá ye hóbor battiri loiyóre añáráre fúnadde. Mogor eçe añár ham añí goridde, añár hók ziyán asé yían goridde, añí tulla ta héçe zaiyóre bonduk dóri no fari, héçe zaiyóre uán gorí no fari, héçe zaiyóre yían gorí no fari. Tó añí eçe boi tái faridde yían ki, tuáñráre tuwai meçaiyóre kiccú hotá fúna. Ere ki miyaiye, ekkán añáttu kiccú nái, mojbur. Hámmakká añáttu decót zagói foribó, añí honó decót tái no fari. Yíanor uore mojbur. Kiyá kessú nái diba, attu atta. Dusára deki yíanor foti kine gori iman zettót tengori miyai de imanor fani. Toi diniyane miliyóre dase añáttu ekkán fúnar dekór tuáñra, yían tuáñra faida for. Tóile zattú kiccú nái, zattú beggún asé, zattú beggún asé. Íte héçe tái farer, hái farer, loi farer, tuáñrar gán side business hísabe raikké. Dahótte ekkán business hísabe tuáñrar yían raikké. Tóile ítar hálot héndilla. Zaráttu decót nationality card asé ze honó decór. Oke? Toi tuáñrare añí hoóidde, añí tuáñrar foti, yían tuáñrattú manai foribó kiyólla añí mojbur de. Uite zodi hoó, zattú baár decór citizen asé, oinno oinno decór de asé, attu atta asé, íte zodi hoó, añí tuáñrar foti yían hoilé, íte tuáñra yían loiba né? Kiyá no loiba de yían hoó na? Íte ei fuain suain safety, ítar fuain suain hálote mojbur no, íte mojburot no, íte beggún lainot. Íte tuáñrare side business hísabe raikké, tuáñrattú ítar hotáre powershali gorí luwa. Íte furaiya. Íte loi tuáñrar loi honó baza nai. Side ot raikké bas ham soler, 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 no soler. Ei soler fán laile ikká hoiyum, no soler fán laile ikká hoiyum. Noóile ekkuare no hoiyum, honó muckil asé né nai? Ítar gori ikká. Zaduggún bái decór mazé citizen ókkol, citizenship ókkol asé ín beggún. Ab ki Arkanor decór mazé hodún manúic do tolor mukót, kene Moge haitto aiyér, kene Moge maitto aiyér, kene hodde fuain do, kene hodde maa do, kene hodde boin do. Boin magilé ó di féla forer, hoiccó ók goi, ya gura ók goi. Maa magilé ó di féla forer, áñçi far ók goi, ya cúndor ók goi, ya doromorot ók goi, Arkanor zobinot. Ya fut magilé ó di féla forer, bura ók goi baf, ya bái hoiccó ók goi. Kiyá? Ítara do tole de tálla. Tuáñra aijjó udda pordecót asé de ítarar hotá maniba né? Maniba né? Manodde óile manon za. Manodde óile manon za. No manodde óile zará manor, ítara mano goi tuñí. Mane, kiyá? Ehón só, Arkan. ARNA, Rohingya National Alliance. Rohingya National Alliance hoódde híbaye statement tuille. ARSA ye statement tula félai, ede beci deri ór. Video nela dito de age manúic uggúa moille, haille, ciyar ma guli maille, video nela dito din, age félai nela dito din, ya félai dito beci deri ór. Tuáñra hoódde 2022 mazé, 20 mazé, añára ar no nelaiyum, time furai giyé hoile, furai giyé, ar nai. Aine? Iya maincé ham nelai de ki statement. Statement nela cúru goijjé. Iya ítara yián statement ekkán nelaiye. Statement or dóra tuáñrare dottole, tuáñrare ze haitto aiyé, ítara ekkán statement dahaiye gori só. Iya añárar maincé Amerikattú statement nelai de dikko niya, iya. Yián nelai dahaiye. Kiccú no sai. No dóile, tóile yián no fínno tuáñra no dijjo, yián tuáñra no basaibo. Yiáne tuáñrare no basaibo. Hal, hal ki yián hoibar né? Tuáñra mojburot mazé córu gusso tuáñralla jaiz ói dóile, yián to córu gusso añí jan basai félaiyi. Yián añí tuáñrare salla diti. Borma sorkare zodi tuáñrare fana diyum hoi zodi 1 góntalla zodi dóile, tuáñra yián mazé jan basai félaiyi. Añí tuáñrare yián ákeri paigam.